Ceg nkoj, nkoj thauj tsheb uas txog lub pob tsuas no, pob tsuas zoo nkauj tiag tas lawm. Pob tsuas siab siab zoo nkauj tiag tiag li lawm. Peb mus hauv qab dej no xwb, pog hauv qab pob tsuas no, lub pob tsuas no loj thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Ntawm no yog, xyov yog dej pas tauv los xyov yog qhov twg li, tab sis thauj hej pais vas vias os. Pob tsuas loj kawg kiag li os. Pas dej loj loj li no, nyob hauv tsheb, nkoj thauj cov tsheb no na. Nkoj thauj tsheb os. Zaum no ces twb mus hliv hej tag los ces tsheb qhuav xwb na. Ho thaum peb tuaj mus tseem thauj hej ntawd ces peb tuaj mus tsaus ntuj ces tsis pom li.